Ndamubonye mubyaranje. Karibu, karibu jo. Hello. Hi. Hello. Hi. Uyu munsi tukaba twamenye icyongereza. Ngo Dynes Global. We deal with confidence. Murakoze. Izina ni Jonas Hatungimana. Nsanzwe ndi umufatanyabikorwa n'iki kigo Daima Community Development Dynes Global. Nsanzwe ndi umuhinga mu bijyanye n'ibyo kurwanya amabi aturuka kuri antenne, satellite n'umuyagankuba. Ibyo bintu si bishasha. Umuntu uwo ari we wese, uwize n'ubutize, arakunze kumva avuga ngo si byiza kurara telefone hafi y'umuntu, sibyo? Murakoze. Hari no kubavuga ngo si byiza kuzigereza mu mufuko ku bagabo, bahora babivuga. None hari uwubatse igituma kiretse bijya twumva gusa? Ariko uno munsi twagomba dufashanye. Nonkiza ikaramu gato. Bujumbura n'abaruguru, abantu bakomeye physiquement mubona ari abahe? Abaruguru. Kubera iki? Reka tubirabire hamwe. Hariho ubwira ngo barya ibijumbu, natwe twobironka. Yesu nabahezagire. Mbere reka turabe ikintu. Wewe hagarara gutya mwino karo, sawa? Nawe uhagarara ngaha uraba ino. Urafise telefone? Okay. Iyo telefone yawe y'imperuwo, turabe inguvu uno muntu afise ameze uko, hama turasubira turabe izo afise mu gihe yoba afise ca kintu, ca gikoresho ciza, sivyo? Hari indi telefone ufise? Nta n'urufunguzo rw'imodoka rwa rundi télécommande wowe ufise? Ah, nta télécommande irimo, ariko urakoze. Dukoresha aka. Hagarara muri aka mundabire wumva afise. Uhagarara ugororotse nk'uko mpagaze, uraba bariya bantu, nturabe ico. Undabire uriya muntu yifashe ku nda, uramubona? Sawa. Ntahaja, nimutekane. Wari uhagaze uhindura ucape urudome V mu kuguru, sawa? Subira urabe hariya, gororoka, hagarara. Sinshaka ko uca ugenda, ukomere nyine, umere neza. Urabona yuko uno muntu hari ikintu ciyongereye kare kumwe yari ameze. Umuntu apfa kugenda, c'est de la physique. Iyo umuntu ahagaze uku nta appui aba afise. Muramubona abantu bakina umupira kuri défense, nta muntu yohagarara gutya. Sinarashe ubwo, nibaza ko ata musoda yofata inkoho nini ngo arase ahagaze amaguru yegeranije, nta appui. Ubu rero ameze ukameze neza mu kuboko. Shaka turabe inguvu z'uno muntu ata telefone afise. Kandi jewe ndaduza gutya uko urabibona, hama nawe ukwege. Je njana hasi, nawe ukwege, wanke ivyo nzoba ndiko ndakora. Duza, shiramo inguvu. Murabona ko uno muntu akomeye cane, arananiye. Nkiza ya telefone yiwe. Reka turabe aka gatoya dukoresha aka, sivyo? Kumyaka gira gutya, kubera bavuze ngo si byiza kuyiraza hafi y'umutwe. Kumwe duhejeje nyene dusubiremo, duza kandi mumbonera gutya. Oya. Shiramo ingufu. Mubona bisaba ko dukoresha amaboko abiri. Fasha mwihangane ndabagore mumurike kuri uno muntu. Yego, subira uduze kwa kundi bagira kare. Mubona bikunda mw'itara rya telefone imwe bita gatoroshe, none rirya naryo gatoya. Fasha uze ukorere ku mpuzu yambaye. Subira uduze, nta resistance. Sawa, ikindi hagarara ngaha wewe, we guma mwino karo, duza kandi amboneye. Uca mubona bimwe bavuga ngo Samusoni bamukuye umushatsi yacitse.